esgusodion da wrth ddweud hwyl fawr ac a ffonio ond da'n gwybod dyddiau na fydd tro nesaf y geiriau'n dod mor hawdd. Cofiwch fi o'r ysgol o ti'n grelon mor barod dyna fo. Cofio pawb yn geisio gwneud ti wenu hyd heddiw dwi'n methu. Mewn dosbarth oer bod yn ifanc oedd yr esgus gorerio i ardyn arholiad trio cael ti'n ddysgu fenw i. Mae'n atgof od anodd dweud gormod ond oedd o'n ddigon creu wel yn gorfod bod yng nghadw i'n effro trwy pob nos. Cofio ti o'r ysgol o ti'n grelon mor barod dyna fo. Cofio pawb yn geisio gwneud ti wenu i heddiw dwi'n methu. Cofio ti o'r ysgol o ti'n grelon mor barod dyna fo. Cofio pawb yn ceisio gwneud ti wenu i heddiw dwi'n methu. Ar ganiad y corn gwlad a wnaeth Sally Mali, Joe Bloggs a Arian Rhod sefyll ar eu traed tra'r eistedau'r pob arall. Mae enillydd cadair Eisteddfod yr Ysgol Creuddyn 2012 ydy Catrin Einon o Ynys Glodaeth. Enillydd sgwrs yr adran Saesneg ydy Miriam Dafydd o Lys Penrhyn. Enillydd y feddwl drama ydy Lisa Jeffers o Lys Penrhyn. Mae Liz yn
Dweud wrth i beth i gwneud. Blodau piws, dwi'n hoffi. Pobl yn hoffi blodau piws? Ie. Pobl yn hoffi... mae'n gallu siarad. Pobl yn hoffi blodau gwyrth? Gwaed ydy hwnna neu blodyn. Dwi'n geiriau, da iawn. Gan y streit o briwiau lle nath yr scooter fynd yn ôl heitio fi. Mae beicio modur yn beryglus, dwi'n gwybod hynny, dwi'n mwyn cael rhaid y beicio modur, cos mae dad fi'n gwneud pethau efo ceis yn mynd na. Mae bobl sy'n reidio beicio modur yn gwisgo lledar, lot. Lledar a studs, a crysau o fatha blew. Na, ddim o. Blai, a llew. Blai a llew. Colin, merched, sy'n peth gyntaf sy'n dod i fel, lot o goliau, blwyddyn naw, lot o gorau. Afiach. Sgyn am syniad be arall i ddeud, dwi'n wir. Lliwgar, mae o'n? Oren, mor o lliwgar. Wel, fe arall, dwi'n wir. Hill, weithio. Pobl sy'n gael am wrong, anyway. Fe arall, dwi'n wir. Da ni'n hen gyfarwydd a chwmni'n gilydd, ond o ddydd i ddydd diflannu wna I ffydd. A dwi'n gwrthod am yn ddedwyddau a llyn barhau, mae'r ein gwmwl dydd yn prysur agosau. A dwi'n dechrau am a dwi'n dechrau am ydy'r fflam yn dal I losgu, ydy'r cwyn yn dal I doddi, ydy'r ddewis hyn, byw y celwydd cyndyn a cuddio'r ffaith a difaru wedyn. A dwi'n dod I amen a cyffesu'r gwir I gael meddwl clir a gweld os ydy'r awydd yn o'n ni.
na minwch chi efo'ch gilydd. A chi'n chwarae yn gytid. noson byth yn dod I ben. A dyma fy awr
cydiaf yn dyn ar hon. A unwaith mewn bywyd y ddaw y tren hwn, a buan y stopian snon. It's sha-la-la-la, sha-la-la-la, sha-la-la-la.